Cek, cek. Cek. Shalom, mejuah-juah ikataken kami man bandu kerina kekelengen kami, Jemaat GBKP Pontianak si hadir i bas gedung gereja enda, bage pe kam si ngikuti ibadah live streamingta i rumah nari. La lupa pe kami menyapa kam kerina kekelengen kami i Parindu Sanggau sekitarna, bage pe Ngabang Sungai Asam sekitarna. Janah apai pe kam la erbahan si ngikuti live streaming enda, ibadahta minggu enda. Sekali nari ikataken kami, selamat wari Minggu, mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Turang ras senina, i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas lembar pertama itulisken kerna kegiatan kebaktin Minggu bage pe PJJ ras PA-nta. Lembar kedua, sikataken bujur man Tuhan i bas kekelengenta enggo nehken ucapen syukur bage pe nehken perpuluhen. Bas lembar si peteluken, e me kap agenda gerejanta itulisken, kerna i bas wari Minggu enda, wari si sendah enda, panditanta ras rombongan melayani ku Parindu ngelakoken kerja rani i Parindu. Bage pe rencana peletaken batu pertama pembangunan gereja i bas tanggal 15, bage pe kerna kerina kegiatan-kegiatan i tengah gerejanta enggo itulisken i bas lembar peteluken enda, janah kekelengenta si memasuki usia mbaru, kataken kami selamat ulang tahun, Tuhan si masu-masu kam kerinana i bas usia si mbaru. Enda me momo si banci isehken man banta kerina. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ring-ring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta, guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Perpulungen ipindo kami kita kerina tedis. Guna naruhken serayan Tuhan bengket ku mimbar, rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 3, ayat si pemena ras si peduaken. Mari dage sipesikap ukurta sibengketi dage kebaktin enda. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, i bas Kesah Si Badia nari ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata, Kata Dibata man banta nina, "Dage lanai bo erndobahen kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerinana nge kam sada i bas Kristus Jesus." Galatia 3 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji dage Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 367 ayat 1 ras si peduaken kari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Ngelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia metuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Ngelini kerina doni enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasana. Kerina tinapaNdu, tempa bungkukenNdu, rasa lalap mujiken gelarNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasana. Perpulungen banci kam kundul. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula ni Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah sedungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Enda ibuat i bas Epesus 4 ayat 4 seh 7, bage pe ayat 11 seh 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka dage Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras si peduaken kari. Perpulungen ersadalah ikutken pedana. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Asi mehuli ayahlah si sapat-sapaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguna, ersada ukur i bas Dibata Bapanta. Keturah kiniteken pe ras dame kerinalah. Ras si keleng-kelengenlah ikutken Tuhanta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus, si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, mari masuk kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Lit nge ndia iidah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuh guna ngelai kalak si deban? Mari siterusken kita i bas paksa teneng enda. Amin. I bas kita tole ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari ras ka dage kita muji Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 377, ayat 1 ras si peduaken kari. si kelengi Tuhan, mari asa bancina ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina kata Dibata man banta, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu, la kam kurang kai pe kerina pemere-pemerena." Ibuat i bas 1 Korintus 1 ayat 5 ras 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji ka dage Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 96 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata, Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2, ayat 43 seh kari ayat 47, atau Kisah Para Rasul 2, ayat 43 seh 47, ogeken kami man banta, batang belinna Kata Dibata nina, "Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen," nina katana bagenda. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna tanah ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh jenda kata Dibata, bagen pemena enda, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita guna khotbah. Pujin si meganjangna ipeseh kami ku adepenNdu, Tuhan. Igejapken kami lias ras perkuah ateNdu. I bas masa pandemi si bagenda rupa, iberekenNdu kesempaten man kami, iberekenNdu kesehaten man kami, lako erlajar kerna kataNdu. Labo lit gegeh pemeteh i bas kemahenNdu. E maka erdolat dage KesahNdu si Badia, ikuasaiNdu pusuh peraten kami, ikuasaiNdu alat teknologi guna peseh pembarken Berita Si Meriah enda. Pengasup AnakNdu, Tuhan, buniken ia i pudi salibNdu, gelahna tangkas ibegiken kami wari sendah kai isi ukurNdu, Tuhan. E maka ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. Reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Erlajar kita kerna Kata Dibata i bas wari sendah, si nibuat i bas padan si ndekah nari, i bas kitab Nehemia. Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Iogeken kami mimbar enda nari. Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Batang belinna, Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang e mulai matawari pultak nari seh ciger. Janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me: Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maasea, janah si tedis arah kawesna e, e me: Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hashabdana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa, sabap ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e minter kalak ndai tedis kerina, nina Esra, "Puji Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janah ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabbetai, Hadoya, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e. Jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikatakenna i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra, Sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ula kam tangis ntah pe erceda ate." Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu, keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbanca kam megegeh. Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem janah ngatakenca gelah ola erceda ate i bas wari si badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah, janah man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikirajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Seh jenda kata Dibata bas wari sendah. Meriah ukurta banci kita jumpa i bas media live streaming, anumenna pe la kita jumpa pedempa. Tuhan si mereken sada kesempaten, kesehaten, bage pe sada teknologi si mehuli. Banci kita erlajar kerna kata Dibata. Khotbahta i bas wari enda, i bas wari Minggu 8 Agustus 2021, i bas kitab Nehemia, alu tema pulung erberita ras si keleng-kelengen. Pulung erberita ras si keleng-kelengen. Lit dua tokoh sentral i bas ogenta, ntah pe bahan khotbahta wari sendah. Si pemena e me kap Esra. Si pemena Esra. Ise kin Esra enda? Adina sinin si oge Alkitab, ntah pe i bas piga-piga ayat, ntah pe i bas kitab Esra. I bas Esra 7 ayat 10 nina, "Sebab Esra telah bertekad untuk meneliti Taurat." Ia sekalak peneliti Taurat. Taurat Tuhan dan melakukannya serta mengajarkan ketetapan dan peraturan di antara orang Israel. Nah, jadi si pemena Esra enda, dia seorang peneliti Taurat. I bas Esra 7 ayat 21, "Kemudian aku, Raja Artasasta, telah mengeluarkan perintah kepada semua bendahara di daerah seberang Sungai Efrat begini, 'Sebab yang diminta daripadamu oleh imam,'" ulihina imam, "ahli Taurat Allah semesta langit haruslah dilakukan dengan seksama." Nah, jadi Esra enda seorang imam, Imam Esra, ia ka pe ahli Taurat, ibereken sada hal si luar biasa, man bendahara kai kin pe ipindo Esra enda gari, berekenlah. Ia sekalak orang kepercayaan. I bas Nehemia 8 ayat 2, ntah pe bas ogenta wari sendah, di terjemahan bahasa Indonesia sinin, "Lalu pada hari pertama bulan ketujuh itu Imam Esra membawa kitab Taurat itu ke hadapan jemaah, yakni pada laki-laki maupun perempuan dan setiap orang yang dapat mendengar dan mengerti." Nah, jadi lit telu hal si luar biasa i bas Esra enda. Ia me sekalak peneliti Taurat, ia me imam dan ahli Taurat. Nah, bukan hanya meneliti, tapi dia merupakan ahli Taurat. Piga-piga ahli teolog yang meneliti siapa Esra sebenarnya, dia mengartikan Esra itu adalah seorang penolong. Ya, i bas kami jabu, anak kami si peduaken pe gelarna Esra. Lit piga-piga ka pe runggunta, ngawanta, bas runggun Pontianak enda gelarna Esra. Nah, i bas gedung enda pe lit sekalak permatanta Esra. Jadi itulah arti Itulah makna seorang Esra itu adalah penolong. Dia merupakan peneliti Taurat, seorang imam, dan ahli Taurat. Jadi, kitab Taurat, kitab Esra itu sendiri isusun erlatar belakangken sekitar 70 tahun dekahna bangsa Babel naklukken Jerusalem. Nah, kerina Bait Allah, kerina gerbang-gerbang kota suci Jerusalem ipegetem kalak Babilon. Janah Esra enda pe merupakan sekalak pejabat i bas pemerintahan kerajaan Persia si bertanggung jawab itugasken guna urusen keagamaan kalak Jahudi. Nah, jadi kalak Persia la memaksaken kinitekenna man bangsa Jahudi. E maka ipercayakenna man ahli Taurat Imam Esra guna urusen keagamaan kalak Jahudi, Esra ngurussa. Bage ka pe Esra enda enggo ngenen kalak-kalak Israel lanai ngikutken hukum Taurat. Ia enggo mulai kawin campur ras paksa e, enggo mulai ia kawin campur ras kalak Persia, bage ka pe lit piga-piga enggo nyembah berhala. Bage ka pe lanai ijagana kekudusen wari Sabat. Si enda erbanca maka Esra enda bertekad melakukan satu pembaharuan yang besar. Si enda erbanca maka Esra enda berniat gelahna bangsa pilihan Tuhan enda mulihi ngikutken uga harusna bangsa pilihan Tuhan, ngikutken kai kerina perintah-perintah Tuhan. Jadi, sinin bas Jeremia 25 ayat 11. I bas Jeremia 25 ayat 11, "Kerina negeri e enggo jadi bekas-bekas runtuh, janah jadi taneh melungen. Ia ras bangsana sekelewetna pe jadi suruh-suruhen Raja Babilon 70 tahun dekahna." Jadi lit korelasina. Bait Allah sudah dihancurkan, gerbang tembok Jerusalem enggo irubuhken. Si enda sada erbanca pe maka Esra enda berniat, bertekad. "Kupebagesilah Taurat Tuhan, jadilah aku sekalak peneliti Taurat, gelah bangsa Israel mulihi man Dibata." Jadi luar biasa, ya. Lit sada kerinduan i bas pusuh peratenna maka, "Ih, adina la aku ise nari." Enggo idahna dempar kegeluhen bangsa Jahudi, enggo idahna dempar lanai menjaga kekudusan hidup. E maka berniat, ertekad ia. Adi sioge pe i bas Esra 1 ayat 1 seh 3. Nah, i bas tahun si pemena pemerintahan Kores raja Persia, jadi me kai, bagi kai si enggo ikataken Tuhan arah Nabi Jeremia. Si enda ilakoken Tuhan alu pekeke ukur Raja Kores. Erbahan surat perintah bagi si tersena arah teruh enda, guna iogeken alu megang i belang-belang kinirajanna. Enda me perintah Kores raja Persia Tuhan. Dibata enggo mereken kerina kerajaan doni enda man bangku. IberekenNa pe man bangku tanggung jawab majekken rumah pertoton man baNa i Jerusalem i daerah Juda. Raja Kores, raja Persia, ipake Tuhan guna ngataken maka kerina pe kinirajan i belang-belang doni enda enggo iserahken bana. Janah ipake Tuhan ngataken maka man ia pe enggo ibereken tanggung jawab guna majekken rumah pertoton i Jerusalem. O kam bangsana, nina i bas ayat 3, Dibatalah si nemani kam kerina, mulihlah kam ku Jerusalem. Pajekken mulihi rumah pertoton Tuhan, Dibata Israel, si isembah i Jerusalem. Nah, jadi Esra enda enggo berniat, ih, Raja Kores saja pe enggo ibelaskenna bage harus pajek mulihi rumah pertoton i Jerusalem, janah tembok-tembok pe arus ipepajek. Tuhu-tuhu menggelora i bas pusuh peratenna. Tokoh si kedua, si peduaken. Tokoh si peduaken emkap Nehemia. Jadi, Nehemia enda sekalak tokoh penting i bas pasca pembuangen kalak-kalak Jahudi ku negara Babilon. Ia pe seorang kepercayaan. Ia diangkat sebagai kepala juru minum bagi Raja Artasasta. Ia juru minum. Juru minum, kai pe si ipeseh man raja gelah terhindar dari minuman yang tidak steril, racun-racun kalak si segat atena, ia meracik minuman raja, e me tugas Nehemia. Nah, jadi kiniteken kepercayaan Raja Artasasta man Nehemia enda nuduhken ia me sekalak pribadi si jujur, sekalak pribadi si tuhu-tuhu si ngena ate rajana. Nah, janah ia pe, ia me yang dipercaya menulis kitab Nehemia. Ietehna maka uga ndai enggo sioge i bas Jeremia, maka tembok-tembok kota suci Jerusalem enggo rubuh, bait-bait Allah pe enggo irubuhken bangsa Babilon. La kal sikap pusuh peraten, la kal sikap ukur Nehemia enda. E maka isungkun Raja Artasasta. Idahna la sikap ukur Nehemia, isungkun Raja Artasasta bana. Jadi kai dage si atendu kubahan man bandu? Alkitab menulis jawaban Nehemia. Jika raja menganggap baik dan berkenan kepada hambamu ini, utuslah aku ke Yehuda, ke kota pekuburan nenek moyangku, supaya aku membangunnya kembali. Kai dage atendu sura-surandu Nehemia, nina raja. Kuidah ayondu pe la sikap bagi tempa-tempa, kai pe atendu la tutus. Ijabap Nehemia, "Jika raja menganggap baik dan berkenan kepada hambamu ini, utuslah aku mulihi ku kutaku, mulih ku kuta, kuta kemulihen." Tau dage ya. Nehemia meninggalkan zona nyamannya. Nah, atas seizin Raja Artasasta, mulih ia ku Jehuda. Itatapna uga kota Jehuda, itatapna uga tembok kota Jerusalem enggo getem. Idahna Bait Allah pe enggo hancur. Ih, adina la aku pesigapsa ise nari. E maka iangkat me Nehemia menjadi sekalak bupati, adina i jenda ndai bas Nehemia ogenta nina sekalak gubernur. Sungguh luar biasa Nehemia enda. Nasionalismenya begitu kuat, kokoh. "Mulihlah aku ku kuta, akulah kupesikap kutaku," atena. Nah, e maka bertekad ia, bertekad ia mbangun tembok kota Jerusalem. Bage pe i bas dukungen Raja Artasasta nari, mulih ia ku Jerusalem, ia iangkat jadi gubernur ntah pe bupati. Anemna pe mbue perbeben iawasina pembangunen tembok iawasina. Pembangunan Bait Allah iawasina. Sungguh luar biasa. Nah, turang ras senina, kita warga Sumatera Utara, i bas tahun 80-en tentu si inget sekalak gubernur. Si inget sekalak gubernur emkap Raja Inal Siregar. Si tubuh di tahun 70-an, kuakap ingetna enda. Raja Inal Siregar enda, waktu ia pepilihken menjadi sekalak gubernur i Sumatera Utara, lit sada programna, Martabe. Marsipature Hutanabe. Em programna, sipesikap kuta kemulihenta. Jadi satu hal yang luar biasa ya. Enda pe iterjemahken kita kalak Karo, pesikap kuta kemulihen. Enda me si ilakuken Nehemia. Ntah lit hubungenna Nehemia ras Raja Inal Siregar enda la sieteh. Tapi enda me diteladani Raja Inal Siregar. Martabe, marsipature kutana be, sipesikap kuta kemulihenta. Kita enggo me nge sipesikap kuta kemulihenta. Kai nge ide-ide kreatif, terobosan-terobosan kai si ban, mereken sumbang saran man kuta kemulihen. Nehemia luar biasa. Dia tinggalkan zona nyaman, seizin Raja Artasasta, "Mulih aku," nina, "kupesikap kutaku." Bage ka pe Raja Inal Siregar enda sekalak jenderal, purnawirawan jenderal, jadi gubernur Sumatera Utara, mengabdi. Mengabdi ia dengan satu program martabe, marsipature kutana be. Jadi kita pe iajuk, sipesikaplah kuta kemulihen. Anemna pe la bagi Nehemia, ntah pe la kin pe sebesar program Raja Inal Siregar, tapi ide-ide kreatif, sumbang saran man pemerintahan daerah Tanah Karo, banci nge siban. Minimal ngingetken generasi muda Tanah Karo agar menghindari yang namanya narkoba. Dan kita lihat miris, tragis Tanah Karo ya. Peredaran narkoba begitu luar biasa, seh ku kuta-kuta pe enggo gundari. Jadi, sabu-sabu, ntah pe narkoba ya yang kita kenal kelas menengah ke atas, lanai ya di Tanah Karo, seh ku kuta pe enggo akapina si bagenda rupa. Nah, di sini media sosial, uga gencarna BNN ku Tanah Karo luar biasa. Bage ka pe penyakit-penyakit sosial. AIDS sungguh luar biasa di Tanah Karo cukup tinggi, Sumatera Utara pada umumnya. Ayo kita berdoa, ayo kita teladani Nehemia, yuk kita teladani Esra, sipesikap kuta kemulihen. Mbaru-mbaru enda ndai, sungguh luar biasa iakap kami, luar biasana bagenda jadi pertawan bas kami pribadi. Waktu PPKM darurat secara nasional, piga-piga daerah termasuk Kalimantan Barat, Kota Pontianak, PPKM darurat. Salah satunya lah di Kota Medan. PPKM darurat. Apa nyana, apa yang dibuat Kota Medan? Diterobosi beberapa pedagang melakukan satu hal yang menurut kami, ya, wajar, tapi kurang pantas sebetulnya. Bendera putih, nyerah. Kota Medan pertama loh. Bendera putih ini Kota Medan, maka enggo ikuti piga-piga wilayah. Nah, PPKM darurat di Medan, di Pontianak, Pulau Jawa pada umumnya, di setiap dagangan perekonomian mikro, menengah ke bawah, membuat bendera putih, nyerah. Lanai bo kami ngasup, adi PPKM lalap bandu pemerintah, ampun kami, lanai bo kami man, mate nge kami nina. Kota Medan loh. Nah, jadi setelah ditelusuri, kepeken lit aspek, ya, si la sieteh lah, ada politis kah, ada kepentingan kah, la sieteh. Kami jualan hari ini dapat makan untuk hari ini. Bagaimana jika corona merebak? Disuruh vaksin saja tidak mau loh. Bagaimana jika merebak corona? Bagaimana tanggung jawab pemerintah? Bagaimana gugus terdepan tim tenaga kesehatan? Rumah sakit saja sudah tidak cukup. Kita kewalahan oksigen. Kita oksigen sekarang dibantu oleh luar negeri. Kalau kita di Kalimantan Barat cukup bersyukur. Kemarin ada berapa tabung yang dibantu negara tetangga, Malaysia. Maka enggo mejuah-juah kota Pontianak. Bagaimana dengan daerah lain? yang kesulitan oksigen. Tapi orang Medan menyerah, kami lanai bo man nina. Bantuan sosial ada. Artinya, adina sikorelasiken ras baik Esra dan Nehemia, pedagang-pedagang sudah tidak ada rasa tanggung jawab terhadap bangsa dan negara, tidak cinta lagi Indonesia. Mau menyerah. Baru seperti ini loh, belum peluru seperti Timur Tengah ataupun negara-negara konflik. Belum peluru yang berdesing di atas seng, di atas kepala. Sudah menyerah hanya karena PPKM. Kita keep sebentar ya, kita mobilitas masyarakat kita stop dulu ya, nina pemerintah, banna sada program. E kin pe menyerah. Nah, oke, kita lanjutkan. Di tanggal 17 bulan 8 tahun ini, kita akan merayakan kemerdekaan Republik Indonesia. Apa tanggung jawab kita di hari kemerdekaan ke-76 Republik Indonesia? Apakah kita mau meneladani Esra dan Nehemia? Dengan slogan, "Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh." Harus tangguh dong, jangan bendera putih. Ih, tidak makan beberapa hari ya sudahlah. Ada bantuan sosial kok. Ada dapur umum kok. Apa tanggung jawab kita? Apakah kita mau meniru Nehemia dengan nasionalismenya yang kuat, yang luar biasa? E mulih ndai nge aku nina, tadingkenna Raja Artasasta, Raja Persia. Ku Jehuda aku, mulih aku. Kita ntah la gia bage kal Pontianak enda. La aku la, mulih aku, Pak Gubernur, mulih aku, Pak Wali Kota, ku ja nina, ku Tanah Karo, enggo kuidah dempar kerina kegeluhen, la pe bage labo dalih. Nah, tapi kita harus cinta Indonesia secara umum. 76 tahun kemerdekaan itu diraih bermandikan keringat, darah, dan air mata. Kenapa kita tidak pelihara? Kenapa kita tidak teladani Nehemia? Kenapa kita tidak teladani Esra yang merasa bertanggung jawab bahasa mental moral bangsa Yahudi telah rontok, rusak, dan mau berkarya meneliti Taurat, kebenaran, mau meneliti firman Tuhan, pebagesina Pustaka Si Badia, iajarkenna man bangsa Jahudi. Esra luar biasa. Nehemia pe bage, "Mulih aku," nina, "kupajekken mulihi Bait Allah, kupajekken mulihi tembok kota suci Jerusalem." Nah. Jadi, Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh. Kita tidak bisa bayangkan bagaimana jika Covid merebak. Wah, luar biasa ya. Bahwasanya kami sudah diperintahkan untuk membangun rumah sakit darurat. Piga-piga jenda enggo ijadiken jadi rumah sakit untuk isolasi mandiri di Kota Pontianak. Piga-piga tempat loh. Lanai siat. Bahkan kalau tidak dengan gejala berat, sedang sampai berat, lanai baba ke rumah sakit. Cukup isolasi mandiri saja di rumah. Nah, tapi apa nyana, orang Medan bendera putih. Tapi puji syukur, Pontianak tidak ada bendera putih. Puji Tuhan. Nah, mau bage? Nah, jadi harus sitiru Nehemia dengan nasionalismenya yang kuat. Kenapa bangsa Amerika begitu tangguh? Tahu kenapa bangsa Amerika bisa menjadi negara adikuasa? Dulu puluhan ribu loh dia yang terpapar meninggal. Ribuan satu hari meninggal di Amerika. Kenapa dia bisa cepat berbalik, unggul menangani Covid walaupun belum 100%? Penduduk Amerika, masyarakat Amerika sungguh luar biasa. Dia proud, bangga menjadi warga Amerika. 50 negara bagian Amerika tidak pernah pecah. Bangga dia menjadi warga negara Amerika. Ada satu kebanggaan yang luar biasa. Jadi kita pun harus seperti warga Amerika. Satu sisi ya, bangga menjadi warga Indonesia, bukan bendera putih. Nyerah, lanai man. Nah, kita pun harus bangga menjadi warga Indonesia. warga negara Republik Indonesia. Nah, jadi, wari enda minggu pe-10-ken kenca Trinitatis, ntah pe nina ndai tri tugas gereja, tri tugas gereja. Jadi temata minggu enda, tri tugas gereja. Pulung erberita sikeleng-kelengen. Koinonia, marturia, diakonia. Koinonia, marturia, diakonia. Kami selaku Kabid Marturia, lit je tri tugas gereja. Nah. Si pemena koinonia. Ya, terjemahan bahasa Indonesianya ya bersekutu, pulung. Jadi, tri tugas gereja itu salah satunya adalah dia koinonia, bersekutu, pulung. Gereja menjadi sarana persekutuan yang percaya kepada Allah Bapa dan Yesus. Yang dikumpulkan menjadi satu ikatan di dalam tubuh Kristus, ya. Nah, jadi ndai pe adina enggo siidah uga pulung bangsa Jahudi ibacaken Esra undang-undang, hubungenna ibuat i bas 1 Korinti 12 ayat 26. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban ikut pe ngejapkenca. Nah, janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban pe ikut ermeriah. Em ngataken kita bersekutu, sada. Nah, jika daerah lain PPKM mikro darurat, kita pe ikut arus ngejapkenca. Kita bantu, kai banci si bantu pemerintah. Prokes, kita prokes. Jangan keluar, nah, jangan keluar. Gunakan masker, kita gunakan masker. Mau bage. Nah, jadi sinin ndai bas Nehemia 8 ayat 4, e maka Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, pulung bangsa Jahudi. Pulung bangsa Jahudi ibacaken Esra sada undang-undang. "Terpujilah gelar Tuhan," nina Esra. "Amin, amin, amin." E me menandaken maka lit denga rasa tanggung jawab moral Esra. Iperintahken bacaken undang-undang Dibata si tuhuna. Harus kam bagenda, harus kam bagenda. Undang-undang Dibata bagenda. Nurikenca. Undang-undang Dibata bagenda. Maka ijabap kalak Jahudi, "Amin, amin," nina denga. Si peduaken e me kap marturia, ersaksi, erberita. Si peduaken, tri tugas gereja, marturia. Adi bas Ibrani 2 ayat 4, ntah pe Heber, bage pe arah erbahan tanda-tanda kuasa, kejadin-kejadin ras erbage-bage tanda sengget. Itambahi Dibata maka tuhu kesaksin kalak e. Ielaken Dibata pe erbage-bage pemere Kesah Si Badia rikutken sura-surana. Kita harus, aku gereja, kau pun gereja, kita memiliki tanggung jawab si peduaken enda pe, marturia. Harus kita menjadi saksi Kristus, harus kita erberita man kalak si nterem. Nah, uga ndai Esra membacaken undang-undang, ia erberita. Ya, kita harus memberitakan kabar baik bagi orang yang percaya maupun belum yang percaya. Gereja harus memberikan fakta dan kebenaran akan adanya Allah dan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Ya. Uga si bas tersurat i bas Yohanes 4 ayat 16, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup." Harus siberitaken. E me tanggung jawabta si peduaken. Ndai koinonia, enda marturia. Ya. Si peteluken, e me kap diakonia, melayani, sikeleng-kelengen. Ndai siendeken, la ku salah, Kitab Ende-endenta nomor 209, lit ndai nina sikeleng-kelengen. Bage ka pe ogenta. Ogenta i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47 ndai. Kalak si tek, perikopna batang belinna, kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Hidup dalam kasih, melayani. Ibuat kami sada ayat perikop i bas Matius 25 ayat 42 seh 45. Sebab asum Aku melihe, la iberendu man, asum Aku muas, la iberendu minem. Asum tandang Aku, la idilondu kesilang ku rumahndu, asum Aku la ruis, la iberekenndu uis man bangKu. Janah asum Aku sakit ntah i bas penjara, la idahindu. E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" Jabapna e me kap ayat pe-45-ken. E maka erjabap raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, Aku kap si la isampatindu e." Artinya, enggo kuakap si angka. Adi la kita nggit kesilang nampati kalak si la lit inganna tading, la sibereken uista man kalak si la ruis, labo lit kasih, labo lit sikeleng-kelengen e i bas pusuh peratenta. Kai nina bas ayat 45-ken enda? "Asum la kam nggit nampati kalak i bas seninangku si musilna enda, la kap isampatindu Aku." Enda pe iulih-ulihi lalap, enggo megati ayat enda. Enggo megati ayat enda si oge bas saat teduh, PJJ, kategorial. Nah. Si peduaken, i bas Lukas 10 ayat 25 seh 37. Perumpamaan tentang cinta kasih yang tak terbatas. Seorang yang turun dari Jerusalem ke Jeriko. Nah, dia jatuh ke sarang penyamun, ipekpeki, irampok, lanai lit kena ngasupen bas ia. Lewat me sekalak imam, lewat me serayan, idahna, ih, kalak Samaria kap ah ndai, la isampatina. Bage ka pe lewat bangsa Lewi, e pe labo isampatina. Kenca lit kalak lewat kalak Samaria maka enggo isampatina. Itu merupakan kasih tanpa batas. Imbangna pe isampatina, lawannya pun dibantu. Nah, jadi, endam tugasta si peteluken, ya. Diakonia, melayani, ntah pe sikeleng-kelengen. Lit sada lagu, "Melayani, melayani, lebih sungguh. Melayani, melayani, lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku." Lanai, tidak ada alasan untuk tidak melayani, loh. Tuhan Yesus sudah lebih dulu melayani kita, mengorbankan nyawanya di kayu salib. Dia sudah membasuh kaki murid-muridnya. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak melayani lebih sungguh. Gereja kita memiliki tugas untuk hadir di tengah-tengah masyarakat. Ya, sebagai wujud dari pengabdian kita kepada Tuhan. Sungguh luar biasa kuakap GBKP, ya, memprakarsai apa yang diteruskan oleh Moderamen ke klasis, klasis ke runggun, kita mengadakan adangan perkategorial, persektor, situkur multivitamin, antisipasi, ya. Enda satu hal yang luar biasa iakap kami, ya. Tersentuh hati kita. Ih, dengan cara apa? Mengikuti program membantu pemerintah meningkatkan imunitas tubuh dengan mengkonsumsi vitamin. Maka gereja Runggun Pontianak enggo mbagiken vitamin man kita, khususna kita si masuk kategorial Saitun. Maka adi enggo seh man kita vitamin E, panlah, inemlah sesuai dengan aturan. Ula ka mis kerina inemndu. Ula keri overdosis. Nah, makana baca lebe petunjuk man banta anak-anak kempu i rumah, ntah pe bulangta, orang tuanta si matana lanai pas ngidah baca aturan pakai, si baca aturan pakai vitamin. Adi kin nina sada, sada si inem sada wari. Mulai seh multivitamin ndai, murah-murah nge enda te, sitamaken lemari ah lanai sinem pe kedaluarsa. E maka vitamin ndai inemlah. Itu sangat bermanfaat untuk menjaga imunitas tubuh. Jadi, endam tugas gereja, endam tugasta pribadi lepas pribadi. Siapa itu gereja? Kita. Koinonia, marturia, diakonia. Pulung kita, erberita kita, ersaksi kita kerna kemurahan Tuhan, janah nggeluh kita sikeleng-kelengen. Adi kita sudah diberkati, kita pun menjadi berkat buat banyak orang. Kalau kita sudah diberkati, kita pun harus kita teruskan kasih cinta kasih Tuhan itu kepada kita. Nah, ngataken bujur kita, begitu kita terima, kita kasih, itu merupakan terima kasih kita kepada Tuhan. Bujur ninta man Tuhan, enggo siterima, sikasih ka man si deban. Jadi, enda me kap kami si banci peseh kami sebagai penutup man banta, ula kita lupa tetap terapkan protokoler kesehatan, tetap sibantu program pemerintah, khususna i bas bulan Agustus enda, e me kap Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76, Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh, kita teladani Esra yang merasa bertanggung jawab untuk moral bangsanya. Dia dalami firman Tuhan Taurat untuk mewartakan kepada bangsa. Kita pun seperti itu. Di rumah, yuk, kita yang di sektor tiga pasal satu hari, mari kita teladani Esra, kita tetap baca, komitmen, konsekuen, konsisten, sibaca telu pasal tiap wari. Mindo gegeh kita man Kesah Si Badia gelahna iajarina kita. Nah, kami secara pribadi, labo min kataken kami, kami yang sudah terbanyak membaca pustaka. Kami bas tahun enda tahun peempatken membaca pustaka secara keseluruhan. Jadi artinya sudah empat kali. Dan ya bertekad seumur hidup akan membaca terus, tidak akan pernah tamat karena pustaka. Tetap kita erlajar. Bage ka pe siteladani Nehemia. Dia merupakan seorang yang luar biasa, rela meninggalkan zona nyamannya, orang kepercayaan Raja Persia, mau pulang ke kampung halaman untuk membangun negaranya, mau membangun bangsanya, kuta kemulihannya. Mari kita marsipature kutana be, martabe. Nah, enemna pe la kita banci pulung, salah satu bagi ndai tri tugas gereja, la kita banci pulung, tapi dengan teknologi sekarang kita banci pulung. Kenca kita pulung enda erberita kita, kenca kita erberita sikeleng-kelengen kita man sapih-sapih manusia. Nah, sebagai slide terakhir, penutup, nah, ula gari kita pulung bagi kata joke-joke kalak ngenin kita kalak Batak secara umumna. Jika satu orang Batak berkumpul margitar nina. Jika dua orang Batak berkumpul marcatur. Jika tiga orang Batak berkumpul martrio, maka mbue kalak Batak trio, trio ambisi, trio asisi, tah trio kai deba. Mau bage? Jika empat orang Batak berkumpul marjoker, enggo salah, enggo dempar. Adi empat kalak je enggo erleng. Enggo salah. Jika lima orang Batak markumpul, hati-hati dompet nina. E pe satu image stigma yang tidak bagus terhadap orang Batak. Ya, artinya ya orang Batak itu bisa copet, copet, copet. Jika 10 orang Batak berkumpul, enggo erkor. Aku pernah la kuakap sikap begi-begi. Kuliah denga aku merenda i USU, Medan. Tugas kelompok kami, belakang rumah teman kami ah ndai lit sada gereja. Latihan kor. Aku saja kuakap kalak si erkiniteken nandangi Kristus. Katakenna akapndu, ya, apa itu kok bising kali rumahmu nina salah sada teman. Kumpulan orang-orang ribut nina kor. Kap kena singkatkenna kumpulan orang-orang ribut. Ih, je kita malah siak sikap. Tapi enda puji Tuhan ninta, jenda enggo lit narasta yang bisa mengarahkan, ngajari kita uga situhuna erkor. Puji Tuhan. Jika 20 orang Batak kumpul, enggo arisan. Yang paling terakhir tidak enak. Enda pe pulung kami baru denga, lit sada paparan pejabat baru i Polda. Ia bekas pejabat i salah sada provinsi, tepatna Riau. Satu hal yang paling pelik saya hadapi selama bertugas di Riau nina adalah mengatasi orang-orang Batak. Isingkatkenna me orang Batak, adi enggo pulung, enggo bali ras gerobak pasir nina. Gerombolan Batak susah diusir. E pe la pas. Mbis kin demo, gua-gua kin pe je mbis ngeribut, minum minuman keras. Jadi, berngi sendah ingetken man kita, ini hanya sebagai joke-joke saja, labo pas. Ya, adi pulung kita, kumpul kita, pulung guna si mehuli. Erlajar kita kerna kata Dibata, banci kita erberita, janah tetap kita sikeleng-kelengen. Enda me akap kami si banci peseh kami bas Minggu kenca Trinitatis tah pe Tri Tugas Gereja enda, Dibata si pengasup kita ngantusi katana, terpuji gelar Tuhan, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, enggo ngadi kemahenNdu ngerana Tuhan. Tapi tek kami lit sada Kesah Si Badia si tetap ngajari kami kerna ngantusi kerna kataNdu. E maka Bapa, kenca mulih pe kami kari i bas acara kebaktin minggu sendah, tetap KesahNdu si Badia si peturah pegara i bas pusuh peraten kami. BerekenNdu kami imunitas tubuh si megegeh, berekenNdu kami sada pengertin si luar biasa, gelahna tetap kami bertahan i bas menghadapi problema khususna masa pandemi si bagenda rupa. Enda pertoton kami si kurang serta enda Tuhan, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Radu ras kita tedis, seh me paksana kita ngakuken kinitekenta selaku kalak si erkiniteken i belang-belang doni. E maka ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen enggo banci kundul, seh me paksana kita mereken si mehulina kal man Dibata. Turang ras nina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas ngendesken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherken ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-enden 385, si mulai kari ayat 1. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ibereken waktu, kesempaten man banta piga-piga waktu, piga-piga detik, situriken pingko-pingkota man Dibata pribadi lepas pribadi, ertoto kita. Irakut kami, Tuhan, pertoton kami bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat kami enda. Enggo ibegi Tuhan pingko-pingko kami pribadi lepas pribadi. I bas pusuh peraten kami si mbagesna kal. Tuhan, ertoto kami guna kondisi dunia paksa enda. Pandemi seluruh dunia langa bo surut, Tuhan. Bapa ngenca si banci pengadi pandemi enda. Kam ngenca ngasup menurut waktu ras caraNdu, Tuhan. E maka ngarap mindo kami alu meteruk rukur, gelah iberekenNdu hikmat man pemimpin-pemimpin dunia, man kerina pakar-pakar kesehatan ras peneliti, banci ndatken sada metode uga menghadapi pandemi enda, banci surut, banci kami mulihi beraktivitas bagi semalna si ngena ate Tuhan. Adi kin pe bencana pandemi enda, Tuhan, sebagai tanda man kami, masyarakat penduduk dunia, gelahna rukur, beluh, ngataken bujur man Tuhan, enda ijadiken kami sada momen, Tuhan, untuk introspeksi kerina kesalahan kami si la huli i adepen Tuhan. E maka Bapa, pasu-pasuNdu peneliti ndatken sada tambar si mesinteng banci nambari si terpapar Covid. Bage ka pe Tuhan, la lupa kami ertoto man metode cara vaksinasi si sangana berlangsung di seluruh dunia, khususna Indonesia, enda pe banci erdalan alu mehuli. Ertoto kami man bangsa ras negara kami, si sangana piga-piga wilayah PPKM darurat, si enda pe Tuhan, wilayah zona merah banci berubah menjadi orange, bahkan menjadi zona hijau. Enam harapen kami, Tuhan, gelahna pandemi enda makin hari makin surut, bahkan bene i belang-belang doni. Tidak ada yang mustahil, la lit si metahat i adepen Tuhan. Ngarap kal kami, Tuhan, pandemi enda banci berakhir. Tuhan, man kami penduduk Indonesia, khususna Kota Pontianak, Kalimantan Barat enda, banci kami mensukseskan program pemerintah, mengikuti anjuran pemerintah dengan menerapkan protokoler kesehatan yang ketat. Bage ka pe Tuhan, la lupa kami ertoto man tenaga medis, satgas tugas sebagai gugus terdepan. IberekenNdu imunitas tubuh si megegeh, gelahna banci melayani masyarakat penduduk si terpapar. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man kerina masyarakat dunia si terpapar paksa enda, si membutuhken oksigen, si membutuhken tenaga medis, Tuhan si memperlengkapisa. IberekenNdu sada gegeh gelahna banci ihadapina sakit pinakit, khususna Covid enda, banci ia pulih, si positif berubah menjadi negatif, si negatif banci enggo mulih ku rumah. Bage ka pe si sangana isolasi mandiri, banci ikutina kai si enggo ianjurken tenaga medis. Ia pe banci megegeh imunitasna, ilaluina isolasi mandiri dengan baik. dengan hasil kondisi klinis, kondisi umum si mehuli, dengan hasil rapid test ntah pe PCR si negatif. Enda perbeben si luar biasa kal gundari iadepi doni enda, khususna ka pe kami i kota Pontianak enda, Bapa. Tapi tek kami, dengan iman dan imun si megegeh, kami banci melewati masa enda, kami banci melalui masa-masa sulit, kami banci dihiburken oleh Roh Kudus. Enda me harapen kami, Tuhan, la lupa kami ertoto man pemerintah daerah Kalimantan Barat, gubernur, wali kota, terus pe ku kecamatan, RT, RW, iberekenndu sada hikmat si rehna bas Kinirajan Surga nari, banci ipimpinna kuta kemulihen kami. I Tanah Karo pe la lupa kami ertoto, gelahna iberekenndu hikmat si rehna bas Kinirajan Surga. Peredaran narkotik, penyakit-penyakit sosial banci tertangani i Sumatera Utara, khususna Tanah Karo. La lupa kami ertoto man ketua moderamen, ketua klasis si memimpin organisasi gereja GBKP. Si enda pe Tuhan iberekenndu hikmat, gegeh, kesehaten. La lupa kami ertoto piga-piga pe pendeta kami sangana terpapar, sangana irawat i rumah sakit. Enda pe Tuhan, Kam si mereken gegeh, imunitas tubuh si mehuli, pasu-pasundu upaya-upaya medis si lakuken, gelahna kerina pe serayan Tuhan, pendeta si terpapar, banci ersehatna, banci mulihi melayani Tuhan. I kota kami Pontianak enda pe Tuhan, ibegi kami berita piga-piga, sangana ngawan perpulungen terpapar. Si enda pe Tuhan, iberekenndu, ipasu-pasundu upaya-upaya si enggo ilakuken. Si sangana pe irawat rumah sakit banci mulih ku rumah, si sangana pe isolasi mandiri banci mendatken sada kondisi si mehuli, ketika icek hasilna enggo banci negatif. Bage ka pe Tuhan, datken kami berita piga-piga anak Tuhan, Moria kami si natang tuah, si enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelahna janin si lit i bas bertin pe bas paksana banci tubuh mejuah-juah. Nande ras anak lit bas keadaan sehat-sehat. Bage ka pe Bapa, man orang tua kami si bas kategorial Saitun, i bas masa pemulihen kondisi kesehatenna. Bapa si masu-masu kerina upaya-upaya medis, gelah orang tua kekelengen kami enda banci jadi penggurun kami bas doni enda. Berekenndu sada hikmat si rehna i bas Kinirajan Surga nari. La ibelasken kami sada persada, Tuhan, ngawan ni perpulungen i bas kerina dampar kegeluhen, kesusahan, khususna sakit pinakit. Kam si pepalemsa, Tuhan, ipasu-pasundu tambar, ipasu-pasundu tan medis, paramedis si nambari. E maka kai pe sakit pinakit si lit i bas anak-anakndu enda, Tuhan si pepalemsa. Tek kami, Tuhan, Kam me kap dokter di atas segala dokter, tabib di atas segala tabib. La lupa kami notoken anak-anak kami si la radu ras pulung kami i jenda, si sangana menuntut ilmu daerah lain, provinsi lain. Ijaga kawalindu, iberekenndu roh takut akan Tuhan. Gelahna i bas pergaulenna, pendidikenna banci imanfaatkenna alu mehuli, mbiar ia nandangi Tuhan. Si la huli la itagangina, khususna narkoba, pergaulan bebas. Si sangana nyusun skripsi pe Tuhan, iberekenndu hikmat, iberekenndu pemeteh. Jaga kawalindu kegeluhenna, bage ka pe hubungan yang harmonis antara dosen, pembimbing, penguji. Ibanci idungina skripsina tepat waktu dengan hasil maksimal. Anak-anak kami si bercita-cita ndatken sada teman geluh, si enda pe Tuhan, ituduhken Tuhan, gelahna banci datkenna sada teman geluh si sada kiniteken, si mbiar nandangi Tuhan. Bage ka pe perman anak-anak Tuhan si sangana ndarami dahin, ituduhken Tuhan dahinna si mehuli, gelah banci ia jadi sira ras terang i ja pe ringan. E maka Bapa, terus iberekenndu gegeh, berekenndu pemeteh man kami, i bas tri tugas gereja, banci kami pulung, banci kami erberita, banci kami sikeleng-kelengen. La lupa kami ertoto notoken pendeta kami si sangana ras rombongan melayani ku parindu. ras Ngabang. Si enda pe Tuhan, jaga kawalindu perdalanen. Tetap ipakendu pendeta enda luar biasa, bage ka pe naras si mendampingi pendeta kami ras anak-anak pendidikenna ras pola tumbuh kembangna. Iendesken kami ku bas tan Tuhan. Mbue denga si arus ipindo kami, Tuhan. Tapi lenga pe ipindo kami, enggo itehndu kai si harusna ibelasken kami, sebab KesahNdu si Badia kap si ngajari kami ertoto. E maka Bapa, sirang mulih pe kari kami i bas media live streaming enda, tetap KesahNdu si Badia si pegara kai si enggo dat kami i bas pusuh peratenNdu i bas wari sendah enda. Enda pertoton, persembahen ras doa syafaat kami, iendesken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen, i ja pe kita ringan paksa enda, ipindo kami radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata si aloi alu responsoria. Perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa, ngejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata. Bage pe ras temanta si deban, nggit nge kita ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulaNa i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kita mereken dirinta bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Nggit nge kita ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas peteguhi perpadanenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP 430, si pemena seh peteluken. pasu-pasuna. Iberekenna man banta. Kita kerina suruhna, naksiken kuasana, malem ate tabana, bisi bantena ngena. Pindo gegeh man bana, ola erleja-leja, simpar pasu-pasuna, iberekenna man banta. Seh me paksana kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, gelah tetap kita ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan arah paksa teneng. Amin. Selamat wari Minggu, salam sehat.